हहम ददम ख्लायै 24 फेब्रुवारि सालनि सालमारिगो हास्टेनि लुकुरक साइ साइ फाइलाइका रवाय सानलायनानै बागै श्री श्री मा हलंसिकी तेरो अतेर अंमानि थाइ अंखा खुवाय हांकनि तेलियामुरा दुस्की बान्थाकाव नुखुंनि माइकताल बारक फाइमारक बो नुकजाखा श्री श्री मा हलंसिकीनि याकुंया फंगो जयावै नाय नायदि नकबार न्यूजनि मांगप्लिवो खाबंनि ताखुब ताइ बुखुकसं ओबाहायनो बिसि बुरुम बुरुम न ओबाहायके हलं सिकी खुवाय दुसकी हलं सिकी मताय हनै लुकरक साइ साइ फाइमानि मांगप्लि कासाय फाइक्या बरंनि बिसि इंखा 45 तम ओबाहायनो बिसि इंगै थांका प्रति बছর न ओबाहायके मेला खलायजागै तंगो लुकरक फाइ तंगो जतन नुखुं गिस्टिनि बागै जतन नुखुंनि तंगसां तंनानि बागै हामेरिनि बागै जतन फाइलायजाक जतन फाइलायजाकनि बिसिंतैनो आं कगलाम सानान थांलायनाय बियांनि हाचलनि फाइक्या द सार नोंनो बियांनि फाइ आं मोहन दसेकर बारने मीडिया न आमलाय हामबाय ताहुन न ओंखाय जों त बथर बुरुम बुरुम न तिनि मा हलं सिगे मा दनसर हिनि सिनि जागतायबो जों मन बथर बुरुम बुरुम न पालायलायो
Engkai holmo mano jotono amon bagan chung bosor baya khayai tok ratharo pontano haike chung jotono mano khulumui chungota bisi bosok faike nang ang obo bai traino 10 bosor haikai jonga 10 bosor hai dini ki family rok do faile ani family phajak ani seraibo phajak tamni bagi family pini ani kisa man satango ani seraini bagi kaisa man satango ani bonuk khuni bagi man satango obone bagi tini haimani ta nangla dini ni je o mela o phayei om hai mela somoy phai nangla bobo hai bukha tongjaka blai ke ma tong thogo 32 bosor no chung phayo 32 bosor tong thogi ma tongo obo hai borok tini lukorok kaibo obo hai kino ungthon mane jotono ishorno ba mano churi oi jotono hamrino rawi tongthon hai ma isani ni sinim muru ani sinimu khudiram debrama mondo sekari para okay bele bele khina hambai awo ba hanya lukorok sai sai je phaile yang ni mangpilik no phunukdi yango yang ni oba hanya hom dodom khlaiye bisi burum burum no oba ke holong siki je duski je kami yang khuai thayo no oba ke motai hai ke ba joto nukhungi sini bagai joto no phalemeni line solaiye kalaiye oba ke no joto nukhungi sini bagai joto rung surung tongnai hai ke ba mai ketal salai mani hai ke ba deshi tok je tongnai rok bai deshi tong nogo tongkhang ke oba ke no rathlaiye oro mai ketal salai mani hukni mai guria mami motom khlaiye oro ketal saphai mani ko oba ke no nukhungo joto mai phosula khainai hai ke ba joto mukhiting thaikiting khainai rok borok bo oro ketal bus baruk phayo mane bono sekang bus sarmani pore niji ulo sao ko bahanya holong sikini mataini mangpli kachoi phaika poti bochor no oba ke hohom dodom khlaiye mela choli oi tongmani lukorok jotono tongkusangni boyar no sipcharui tongkha o khuai duski holong siki matayo gchung tabuk tai khoroksa bai bo chung salanyani digi thonai snai tai khoroksa unke yang gede au kaki nongle biang ni phai kisa sagari sengo ma holong sikini mela komuti ni iko volunteer okta sung volunteer no ko salu sung ma tongka sung salnai tayani nok ni borok kai mamui songo hortam kai tong hata iko tini da ne volunteer marugi ma tongka ni sung oro mela tam tam ma khainoro volunteer sung kunu ya iko sung lama ka sawa sung o get ma tong tini borok bill kring wa gi chemia bill pur kai sung get posondo khologi mariu ngai sung mela komuti ni borok sung volunteer sung o get ma ka sawo norok hai tabuk bes kanjak volunteer bes kanjak kojon aro ko sini bes kabang mana tong sung saya tong lawa keton nai tong layo ngai sung oro bisi burum naji angkhasia pruni simina ma song mai katal dai barogo holi ribo ngai ngo busa porika fail ngai porika pass khadi ngai khayo ngai ano taklai bosor ani bosor mai hamre di ngai ani khatoni mai phang phulpang joto na holi riboi sung bisi burum na tok thar payo pun thar payo ngai busani bagai bo lekha pora rok pass khladi nei mansi khlai ka ngai holi wo ngai sung abo joto na bisas khlai sung khabai khubai no khaka hamya pore sung amani thini wo sung nermis mangsawi sung palai tu laini kami rogle boroko ani para ngai duski madok das para goba gana no bole bon nakala wa ni kumala kathi gana wa salya nor mangse poti boso nor ma tong poti bosor sung khasia puruni simino o jaga ho mang agi kai ya presidi klap ni khlayo agi dara song ni ya karma pore ngai tabu ko sung khlai kata tabu ni mela no kai kata sung porboti e poriboti chini mangpli gol mane nang kerman bagi bele khena hambai banyo do awobo hakeno je oro bolom tia je oroni je naikeni haikaba je lukrok sai je phainai ro boma haki rule khainai o holong siki matayo boba haki rule khainai je phainai rok no oba hakino naithoto khlaiei haikaba naithoto khlaiei o matayo thangnani oba hakino kaisa bolom tia khlaiei oro chongjak ko bahanyo je mangpli kasai pheke je khuai duskini obakino holong siki je matai hnei au yang ni mangpli no yang kiso phunukdi norok nukhna ro thai duski obo haikino holong siki je matai bisi burum no obaki tipra sarok joto mai ketal chalai ro joto hukni mami mai kisang joto no chalai ni hinke bono no sikang o matai no sikang char phaigrao tarpore niji ma chao
Engko bahai ke mangpli engka biang ni phakia ang oroni borok bai bo kisa kok son. Asi jang ha gede. Bai le biang ni phaimini. Angkai horizo makumai kamini haimani. Makumai kamini. Namni bagai phaimini. Angkai nok ni nuk ni bagai na dina haimani. Ani mai ketal obam bagai dina haiman tatok masyarakat ini. Bonus sekang car gerau na. Bonus sekang car na. Tarperang. Ang bono riwin ang mai dok ma noban bagai. Nang le bisi bosor phakia ro. 10 বছর হাইং খানা 10 বছর তো তিনি নি যে মেলাও নং ফাইयो ববো হাইং জেখা tong thong mani man kha tini tong kana tong thong kin nukum family phajale na ko sumbi bu sai hayo bu san ka hostel tong ta kana dangkha hanya ko ta bu sai hajar do bele bumong shormila de burma ang mamplik nukuna oro borok ang thasingo saka mai ketal chanani hingke oro bus mane khaipai mani pore niji chao ko bahanyo mamplik yang ni je mamplik rok norung nukra yango joto orong kha yango phal nok ustol rok khlajak yang ni je grauno tongo phal nok hingke yango je yang ni background no yang ti phunugna norok nukuna yango hingke bo je thai je bangno ri chum kamung rok phalmane hai ka ba dugan hai ka ba ustol rok hingke norok no yang phunugna yango lukrok yango hingke lukrok je phaye je kawoi phaimani siri yango phayo yang mandai ti phaimani yango hingke mandai ti phaimani road hingke yango hingke ba yang telemura khuwai dus kitu yang ti phaimani o road hingko habo hakino mangplik dinini mangplik je puja oro holong siki je mutayo khlailani mangplik jotono tongko chang nukhungo hamari kuplung khlainani bagai oba hakino nukhungni bagai joto lukrong sai phaye oroni mela no tini ongsho grohon khlai pajak mataino suri phailajak hingko tinini mangplik norok nai tongnai rok bobo haingkha norok komeni bisinti singhode nai tongnai rok no jotono hambai khulumka Baba je holong je ayo je mutai mani je tini to hokom dodong khlaiei mane mela choli ui tongkha no khal busu choli kha जों तिनि बाखाय 2 दिन चले खाना सालनै रमै चले एमने तिनि दला तिनि लास्ट बुसु गर रखंनाय जों तिनि जोंखाय तरो साथि सखै थानागाय जायता रक पास्ता रक बादिनाय गाय कुलु रकले मियानि बाय तिनि फाइमानि बुसु रक बांखना आबले प्राय 10-20 रक तिन खना 10-20 रक norok ni thani kulo kebe mumrok da to abkha jorale ko tam khari kulo khari na lokoro hai kaham khaibai busu thasani khanya prai hanya yang ongkai ambasa jora mugo gayang to bisargor ayang akur thola ayang ni prai no khanya gayango khwai ekbare simna kangin khayo Deo mela sangsa jangmani busu bosoro hungkana taklayo engka 45 bosor engka 45 bosor ang nije na 45 ka khaw melawa ang je pulle mela kaijrom juna oron sodoi thongo agi rogo oro ang melawo KCR engka president engka secretary engka takai chere moya phori chung ikoro udari grupo ma tamhata tabu khan marok ni dol rogle khoro busu koro sini committee ni koble na pudari group 13 jona committee rogle busu rokha committee ha 130 las lainai layo 30 oke je oba hanyor mela klaiman bising se agami bosor rong ni bagai besar muntomo tongmai norok ni trok se जों आगामी बोसोराव ओंखाय आसा खायजाक तंमानि जों साइबो गाहाम खाय नायथक खायै बरक साइबो फंसन आबनो किना आसाता आबदेखाय तिनि हजार जाक्रा दतनम जो बाबानि नि सिने मंगरु गादे आनि गाय खिरुद्या बर्मा आनि बुनु